Абон гуырӕн хӕдзармӕ фӕуазӕг сты президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕмӕ президент ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан. Уыдонӕн уыд сӕрмагонд хӕслӕвӕрд бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй раарфӕ кӕнын ӕмӕ лӕвӕрттӕ бахӕссын амондджын ныййарджытӕн. Афтӕ ма сыл лӕвар ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ алкӕмӕн дӕр 5 000 сомы. Абон нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фырты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй рӕсугъддӕр, уымӕй хуыздӕр хӕслӕвӕрд нӕ вӕййы ӕмбойдӕуы. Куыд ӕй зонут, афтӕ нӕ Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны райгуырдис ацы ногазон бонты цыппар хъӕбулы. Дыууӕ чызг ӕмӕ дыууӕ лӕппу. Алкӕмӕн дӕр нӕуи тынг ӕхсызгон у нӕ паддзахады президент алыхатт дӕр йӕ хъус дарын байдайы ахӕм хъуыддӕгтӕм ӕмӕ нын абон хӕслӕвӕрд и ӕмӕ сын раарфӕ кӕнӕм, сӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны 2026 азы фыццаг ноггуырд уыд чызг. Сывӕллонӕн йӕ уӕз у ӕртӕ килограмм 110 граммы, ӕмӕ йӕ дӕргъ та 52 сантиметры. Амондджын ныййарджытӕ сӕ чызгыл сӕвӕрдтой ном Вероникӕ. Дорогая Корделия, поздравляем тебя с наступившим новым 2026 годом и поздравляем с таким замечательным событием, рождением в первый день Нового года такой замечательной девочки, 300. И от имени президента нашей республики дарим тебе вот такой подарок замечательный. Еще цветочки. И желаем, чтобы твоя дочка росла здоровой, счастливой, и чтобы ты чаще приходила к нам за пополнением. Ныртӕккӕ гуырӕн хӕдзары ис цыппар ноггуырды, дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Уыдон райгуырдысты ног азы. Ныййарджытӕ райгондӕй баззадысты ахӕм хъусдардӕй. Представляете, какой она герой. И она прошла, правда, через многое, чтобы родить такого замечательного мальчика. Бузныг уын, ме рхъуыды бирӕ. В общем, с Новым годом она мӕ бирӕ журынтӕ нӕ, фӕлӕ очень приятно. Спасибо вам большое. Ныййарджытӕй бирӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц рафыссынмӕ, цӕмӕй сӕ чысыл хуртимӕ райдайой ног ӕмӕ амондджын цард. Кристина, у тебя такой прекрасный праздничный день, когда ты сегодня выписываешься, родила замечательного мальчика для нашей республики. И от имени нашего президента мы дарим тебе вот такой прекрасный, замечательный подарок. Спасибо. Спасибо большое. И, пожалуйста. Спасибо большое, очень приятно. С Новым годом, алкӕй дӕр нӕ низут. Хуыцау фӕрсынӕн бирӕ сывӕллӕттӕ райгуырдис, цыппар сывӕллонӕй фылдӕр. Под конец года, в начале года уже. Это очень хорошо. И с Новым годом! Всем здоровья, всем счастья! И желаем, чтобы ребенок рос здоровым и счастливым на радость тебе, папе, чтобы радовал и не только вас, но и всю нашу республику. Тыбылты Алан ма ногазон арфӕтӕ ракодта Ирыстоны кӕстӕртӕн се ппӕтӕн дӕр. Хосы хъӕбулты номӕй мӕ фӕнды Ирыстоны иуылдӕр стӕй иттӕг хъӕбултӕй сӕ уыдонӕн раарфӕ кӕнын. Сӕ бинонтимӕ иумӕ алыхатт дӕр амондджынӕй, зӕрдӕрухсӕй, ӕнӕнизӕй цы ссарой, мӕ зӕрдӕ уын уый алы бинонтӕн дӕр зӕгъы, ӕмӕ уын ӕй Стыр Хуыцау раттӕд, амондджын ут иуылдӕр. Йӕхи рады президентӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕйраг дохтыр-гинеколог Санахъоты Тамила дӕр. Хочется сказать огромное спасибо президенту нашей республики, который подарил и показал, насколько важны наши родильницы для нашей республики, благодаря которым у нас увеличивается количество детей. И в этом году, в ночь с 31 на 1, у нас родилось четверо детей. Два мальчика и две девочки. Малыши прекрасно себя чувствуют, мамы тоже в удовлетворительном состоянии. Скоро пойдут на выписку через 2-3 дня. 2025 ӕмӕ 2024 азты фыццаг гуырдтӕ та уыдысты лӕппутӕ. Чызджы райгуырдӕй нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой, аз кӕй уыдзӕн сабыр ӕмӕ бӕркадджын. Махӕн дӕр сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хъомыл кӕной сыгъдӕг арвы бын. Четкъуты Регина, Медойты Ринат, Рсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.